Jarang-jarang keyboard full size bisa tipis dan seenteng ini. Kenalan dulu sama Keychron B6 Pro. Keyboard full size yang super tipis dan juga enteng. Koneksinya lengkap banget, mulai dari wired, bluetooth, dan juga wireless 2,4 GHz. Baterainya juga badak banget karena dalam satu kali pengecasan, keyboard ini bisa tahan sampai 8 bulan pemakaian. Desainnya minimalis dengan tapping sound yang juga silent. Kualitasnya jelas gak usah diraguin lagi karena ini tuh Keychron yang build quality-nya udah pasti bagus dengan after sales yang juga terjamin. Harganya juga cukup affordable di 800 ribuan aja. Nah, buat kalian yang kebetulan lagi nyari keycaps Arabic untuk kuliah, kerja, atau mungkin lagi belajar bahasanya, Keychron B6 Pro Arabic version ini bisa jadi solusinya.